Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrun lillah. Begini kita dapat bertemu kembali untuk meneruskan kuliah pengajian tadabbur kita berdasarkan kepada buku yang bertema Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku bolehlah buka di halaman 182. Tuan-tuan perempuan, kuliah kita yang lalu menyentuh tentang prinsip-prinsip pengabdian diri. Kita masih berada di bawah tajuk prinsip-prinsip pengabdian diri atau prinsip-prinsip ibadah. Prinsip awal ialah ilmu, di mana kita sedia maklum beribadah perlu dilakukan dengan ilmu. Maknanya ibadah kita yang terbaik adalah ibadah yang didasarkan kepada ilmu. Kita tahu dalilnya, kita tahu hukum hakamnya, maka kita melakukan ibadah itu dalam keadaan kita mengetahui. Itulah yang terbaik. Kita melihat bahawa Allah menurunkan Al-Quran adalah dengan tujuan untuk mengajar kita ini akan ilmu. Ia disebut di dalam surah Ar-Rahman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Allah yang Maha Pemurah. Dialah yang telah mengajar akan Al-Quran. Jadi Al-Quran itu Allah turunkan dengan tujuan untuk mengajarkan kita dengan ilmu. Jadi ilmu yang terdapat di dalam Al-Quran itu merupakan ilmu yang qat'i, ilmu yang dianggap mutlak, yang tidak mungkin dihujah lagi. Itulah maksudnya qat'i tadi. Jadi segala hukum hakam, ketetapan-ketetapan ataupun disebut juga sebagai takdir-takdir yang ada di dalam Al-Quran, sifatnya adalah mutlak. Satu ketetapan yang telah bersifat azali. Tidak mungkin kita berhujah atau mengubahnya lagi. Jadi begitulah. Ketika mana kita sadar bahawa kita ini sebagai makhluk Allah, yang mana Allah ciptakan kita ini, tidak ada tujuan, tidak ada matlamat lain, melainkan untuk beribadah kepadanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia itu, melainkan supaya mereka itu mengabdikan diri, beribadah kepadaku. Jadi ketika kita sedar bahawa untuk melakukan apa saja dalam hidup ini yang Allah sebut sebagai ibadah pengabdian diri itu, maka kita perlukan ilmu. Lantaran itu Allah turunkan Al-Quran. Allah utuskan para rasul. Jadi Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah utuskan untuk membimbing, mengajar kita memahami apa itu Islam dan bagaimana caranya untuk kita menghayati Islam itu sendiri. Di dalam surah Ar-Rahman ayat yang berikutnya Allah menyebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim, khalaqal insan
wa 'allamahul bayan. Ayat 3 dan ayat 4. Allah kata, aku telah menciptakan manusia. Kemudian kami mengajar akan manusia itu sehingga mereka boleh berbicara. Ini satu yang kita kaitkan. Kebolehan manusia berbicara adalah satu kelebihan yang dikaitkan dengan keperluan ilmu. Sebab apa? Melalui keupayaan manusia berbicara, ya, menuturkan kata-kata, di situlah asas kita ini memperolehi ilmu, dan di sana jugalah keupayaan berbicara itu akan dapat membantu untuk kita menyebarkan ilmu. Jadi di situ ada hubung kaitnya. Ya, jadi dengan sifat Allah yang Maha Pemurah itu, Allah kata dia mengajar manusia akan Al-Quran. Kemudian Allah telah mencipta manusia, mengajarnya kebolehan untuk berbicara. Asalnya manusia ini di dalam keadaan jahil. Kita tidak tahu. Sebab itulah disebut bahawa mari kita melihat Suratun Nahli ayat 78. Allah menyebut bagaimana manusia itu asalnya tak tahu apa pun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'ah وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Sesungguhnya Allah telah mengeluarkan kamu dari perut ibu-ibu kamu dalam keadaan kamu tidak mengetahui sesuatu pun. Dan Allah lah yang telah menjadikan bagi kamu itu pendengaran, penglihatan dan juga hati. Supaya kamu menjadi orang-orang yang bersyukur. Ayat ini menegaskan hakikat bahawa manusia itu asalnya jahil, tidak mengetahui segala sesuatu. Kita melihat perkembangan, pertumbuhan manusia ketika lahir dari perut ibu. Mana ketika kita lahir ke dunia, kita masih dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu apapun. Dan Allah menyebut bahawa Allah telah menjadikan bagi manusia itu pendengaran, penglihatan dan hati. Dengan tujuan ketiga-tiga indera kelebihan yang Allah bagi ini adalah bertujuan untuk membolehkan manusia itu memperolehi ilmu. Jadi akhirnya melalui pendengaran, penglihatan, kita mendapat pelbagai maklumat ketika mana usia kita meningkat ke 5 tahun. Seseorang itu sudah boleh dapat membezakan baik dan buruk. Kemudian meningkat lagi 6-7 tahun. Fikiran akalnya sudah mula berfungsi. Dia sudah dapat berfikir secara sedar. Makna akal consciousnya sudah mula berfungsi. Dia sudah dapat menganalisa segala sesuatu dan sudah mula bersedia untuk menerima maklumat-maklumat yang semakin hari semakin meningkat. Itulah sebab itu usia memasuki sekolah itu pada usia 6-7 tahun. Kerana itulah usia di mana fikiran sedar kita ataupun conscious mind kita sudah dapat berfungsi dengan berkesan. Sedangkan sebelumnya, kanak-kanak ini masih lagi tidak dapat menggunakan akal warasnya. Sebaliknya mereka hanya menggunakan hati mereka.
Jadi sebab itulah di usia kanak-kanak mereka ini jujur, lurus kerana mereka dipandu oleh hati. Jadi ketika kita melihat perkembangan kematangan manusia ini, di situlah Allah sebut tadi bahawa kita ini asalnya tidak tahu. Tetapi setelah melalui proses masa yang panjang, kemudian kita melalui proses belajar, di situlah kita Allah berikan kita ilmu. Kemudian Allah telah sediakan segala dipanggil organ-organ dan juga panca indera yang dapat kita manfaatkan untuk mengakses ilmu. Itulah pendengaran, penglihatan dan juga hati. Afidah. Segala ilmu yang kita perolehi sebagai orang-orang yang beriman, mana ilmu yang kita perolehi yang Allah beri dan ilmu yang kita usaha mencarinya, semua itu dengan tujuan untuk kita manfaatkan dia, untuk kita gunakan ia di dalam kehidupan kita. Itulah maksudnya, semua ilmu itu mestilah ilmu yang dapat diamalkan, dipraktikkan di dalam kehidupan. Sekiranya ilmu tidak beramal, itulah bak kata pepatah Arab mengatakan, ilmu yang tidak dimanfaatkan itu umpama pohon yang tidak berbuah. Al-ilmu bila amalin kasyajarah bila thamarin. Mana setiap ilmu yang kita dapat adalah bertujuan, bermatlamat, iaitulah untuk kita gunakan, untuk kita manfaatkan di dalam kehidupan kita. Jadi apa juga ilmu yang kita dapat adalah dengan tujuan untuk kita amalkan. Barulah ilmu itu benar-benar dapat memberi kesan, memberi manfaat kepada diri kita. Sebaliknya, ada juga ilmu yang tidak bermanfaat. Ya, sebahagian ilmu ada yang ilmu yang tidak memberikan manfaat. Jadi pengetahuan-pengetahuan sedemikian tentulah ia tidak memberikan kebaikan kepada kita. Jadi ilmu-ilmu yang sedemikian kita dilarang untuk berusaha mencarinya. Contoh, antara lain ialah ilmu-ilmu yang berkaitan, contoh ilmu sihir. Macam ilmu sihir, ilmu yang ternyata sesat. Yang niatnya tidak lain melainkan untuk merosakkan orang lain. Maka ia dianggap maklumat ataupun pengetahuan yang tidak bermanfaat sedikit pun kepada kita. Jadi tuan-tuan perempuan, sekadar itu kuliah kita pada pagi ini. InsyaAllah saya akan buatkan beberapa nota catatan kita pagi ini.
Karena itu dulu kuliah kita pagi ini. InsyaAllah kita bertemu lagi pada besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.